Merhaba arkadaşlar, yeni bir bantı diye bir bölümümüze hoş geldiniz. Bir insanın asabını oyun serisini oynayacağız. Floppy Bird. Hayır, Floppy Bird diyorum, Floppy Bird. Floppy Bird Google Play Store'dan kaldırıldı biliyorsunuz. Ya da iOS'tan. Çok kötü oynuyorum. Bu arada ben sadece insanın asabını bozanları çekmeyeceğim. Map'lerin falan çekebilirim. Evet, Wanted Gamer'dan mesaj geliyor. Çıkartma bekliyor. İkide bir kaydediyoruz. Bu video yaklaşık 5 dakika olacak. Yoksa çok fazla oynarsam gıcık olur. En fazla 8 yapalım. Amacım 15. Bence 7 ya. Acaba böyle. Evet, çok fail oldu. Orada kanalda 5 neyse geliyor. Yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. Eğer yapabilirsek bilgisayardan da video çekeceğiz. Allah Allah. Çok gıcık ediyor. Bir normal kuş gibi uç. Hadi be. Hadi be. Aha anladım. Aha vuracağız. Vuracağız. Gidelim. Bu arada yeni çıkacağım oyunlarla çekeceğim. Son 3 oyun. O dümen sesi olmasa yapabileceğiz ama ah 10 yapabilirdim. Neyse, bu bölüm benden bu kadar. Oyunu Google Play Store'da var.
Hoşça kalın.